Ég vil gefa honum eitthvað sem langar virkilega í. Matti hélt fram með mér. Tjústinskottans, eigið það reym hér að Matti. Ég vil vera einn. Ég farin. Ég gaf Unnari kókupöfs. Nei! Ég að reyna þetta á hvernig einust helvitis degi að hafa hlutin í lagi og svo fólk bara að stressa því að ég sé þess að tæpa. Þess að það fyrir öll. Tindar, til dæmis. Þetta Tumi, sem þetta Karen. Karen ný fráskil. I'm in the zone, I'm feeling my high. Hvernig gekk svo að veita matta munnug? Og hann gekk glaður.